¿Cuál es tu plan? Necesito que le tires una ráfaga de trueno, la más fuerte que tengas, y yo lo cortaré mientras está distraído. ¿Estás seguro? ¡Relámpago de voltaje! ¡Cuchilla carmesí! Arriba, Teo. Gracias, Kael. Lo vencimos, amigo. Oye, Kael, vayamos a ver cómo están los demás. No sea cosa que nos necesiten. Es verdad. Vamos a verlos. Gracias, Lara. Qué bueno verte, amiga. Amelia, Lara. ¿Están bien? Sí, pensé que no saldrías de esa. Cansada, pero viva. Todavía me tiembla todo el cuerpo. A mí igual, pero lo logramos. Oigan, ¿Eh? allí vienen Teo y Kael. La ciudad está casi reconocible, pero sigue ahí. Entonces vamos por la armadura naranja. Juntos. No la dejaremos atrás. La armadura del pteranodón debe estar ahí. Sin embargo, hay que ver cómo sacarla de ahí. Dejen que me encargue yo. De todas formas, es mi armadura. Lara, ¿estás segura? Es muy peligroso. Tranquilo, Bruce. Yo me encargo. Señorita Lara, use sus manos para atraer el cofre con todas sus fuerzas para que salga del pozo. ¡Levántate conmigo! ¡Ah! ¡Eso es! Armadura del pteranodón, lista para la batalla. ¡Acabaré con ustedes, bichos! ¡Rayos! ¡Son demasiados! ¡Tornado de fuego! ¡Demonios! Estoy muy agotado. Creo que cuando usé cuchilla carmesí me agotó las fuerzas. Se acabó. Por ahora. ¿Necesitas ayuda, Kyle? Sí, gracias. ¿Es esto armadura del pteranodón? Luces increíble. Gracias, Kyle. La verdad me encanta esta armadura. Oye, vayamos a buscar a los demás. Hay que irnos. Estoy bien, amigos. Oigan, Amelia, Bruce, ¿vieron por ahí a Lara y a Kael? ¿Nos buscaban? Chicos, tenemos que volver al búnker. Ya. No puede ser. ¿Ahora qué van a ser desprotegidos?